Pay ti daytoy abiyag anak nuan lailo ken raksa. Awanen ti sabalipay nga inak tinartari gagay. Pated dayta ayat mo isuntuti man narabay. Sanyata si kalaeng ti ay ayatek. Sanyata si kantulaeng ti patpatgek. Iwasim ka din dayta panagdua-dua. Sunitam liday tiraksak tapno ayat di manasanas. Awanen ti sabalipay nga inak tinartari gagay. Pated dayta ayat mo isuntuti man narabay. Sanyata si kalaeng ti ay ayatek. Sanyata si kantulaeng ti patpatgek. Iwaksim ka din dayta panagdua-dua. Sunitam liday tiraksak tapno ayat di manasanas. Sunitam liday tiraksak tapno ayat